Nyamaiga ya bananchi egemie kwamiriria serikali kigambiro gutuguterare emeroberie serikali yokobwaterana na USA kubiki gituo Kenya kia baroire ba Ebola nigo moroberio ikiranigwe nigo yerera abamenyi bensemo ya Nanyuki ime county ya Laikipia gokoro korobekana maiga yegetuo ikyo kubekwa asichinsemecho manyana bo nigo bairera obuoba bwabo asogwateka kuboroire bwa Ebola asabaine kia Kenya tebwati kobwa gukurwania maroire ao Wanchumulia wikiraga abo no ngwikira omweli obo kumurikira mangana maya enseyemo kure